Masih baja. Ayo, apa iya? Cike mun tetap ya. Orang cike. Tadi lo kerja-kerja main lo. Kerja. Kenapa ni bah? Hah? No, ki Messi tu ah. Anu aja sih, pete.